Haimena je hegî mâ yi zai haimena je kelum de lei. Namai hechitkeu zie 2 tingkum 2023, kam mai hegî kedeirei ’nsa Zeme kuâ gene paulia gai de ra de lei. Indiaram ge tettibe kepaîkeu ge Good and Service Tax, GST gene kechârangkâng ngau changbe crore 1,59,69 ngau chang lei ze kacheu de lei. Zai tettibe kepaîkeu za tettibe ’ndikeu sona ai GST gene kechârangkâng ze 3.6% za ngau ka'ncham lei ze kacheu lei. Zai tettibe ’ndikeu ge Indiaram ge Good and Service Tax, GST gene kechârangkâng ngau changbe crore 1,65,105 ngau chang de lei ze kacheu lei. Kagene henai kum tingkum, kum 2023 kepaîkeu ga ’nzikum tettibe tingkum, kum 2022 kepaîkeu ge GST gene kechârangkâng ngaube sona 11% za ngau ’ngkie lei ze kacheu lei. Tettibe tingkum, kum 2022 kepaîkeu ge Indiaram ge GST, Good and Service Tax gene kechârangkâng ngaube ze crore 1,43,612 runne ngau lei ze sa lei. Zai aize Indiaram ge tettibe kepaîkeu ge GST gene kechârangkâng wangbe pelane crore 1,59,69 wangbe ruage ze CGST gene crore 28,328 wang lei ze acheu. Zai SGST gene crore 35,794 wang lei ze acheu, zaine IGST gene crore 83,251 wang lei ze acheu, zaine kechâm châmbe gene crore 43,550, zai crore 11,695, zai crore 116 wang lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu government ne CGST hangge crore 37,581, zaine IGST gene SGST hangge crore 31,408 settle tew gai lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram centreme dagene zai state dagene IGST gene kechârangkâng tettibe kepaîkeu henai kum tingkum, kum 2023 ge ngaube leine ze CGST hangge crore 65,999, zaine SGST hangge crore 67,202 settlement tew gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram New Delhi ge pakedaibe hechai kakge G20 Summit meeting bambe ge United States of America, US kedei gu President Joe Biden ne pe gu Chinese counterpart China kedei gu President Xi Jinping ze du ai G20 Summit meeting herua kedibe bambe ge wang ra hangge kahegui de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram New Delhi ge pakedaibe hechai kak hechitkeu hezie 9 gene chitkeu hezie 10 riak kechangbe G20 Summit meeting bam gu lei, zai chige US kedei gu President Joe Biden du wang gu zaine kedeirei countries kechâm châmbe gene besuitewme leadersme ramme du wang ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne meeting herua ze G20 Summit nguatew gu lei ze kacheu lei. Zaine kedeirei ’nsapaume ne sa ze Indiaram ge ai G20 Summit meeting hechitkeu hezie 9 gene 10 riâ lungge bambe ge China kedei gu President Xi Jinping zaine Russian kedei gu President Vladimir Putin ze wang mak gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge Oil Marketing Companies, OMCsme ne kahelangbe ge teibe LPG gas cylinder pehit riak 19 peu pemi 158 tewsin gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ai OMCsme ne pehit riak 19 peu helangtewbe ge kantaube LPG gas cylinder pemi 158 tewsin gai ni bechai sui ze ’nzenai gene seu ze pemi kahechibe tatchu de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ai helangtewbe ge teibe LPG gas cylinder pehit riak 19 peu ze pemi 1,522 gene ngau gu de lei ze ANIme ne sa lei. Zaine North East State Assam ge chuna riâ chang ze henai kum tingruibe saukeu mak ze bambeibe ziegene Brahmaputra ’nggeuki hedui di sang ze zaine hedui ki sang ze ziemmename hing rabe riâ zaine mâ ’nting rabe ge lamui de lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai tingruibe lam gene Bokakhat Revenue Circle, Golaghat District ge du mina hangkat chai dai di de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge henai kum tingkum kum 2023 ge tingruibe gene chuna ziemmename chai chang dibe mina hang 16me chai chang de lei kacheu lei. Zaine Assam State Disaster Management Authority, ASDMAme ne sa ze chuna Assam ge tingruibe gene hedui nai ze bambe Revenue Circle 44 zaine District 19 chipau ruage ze Barpeta, Biswanath, Bongaigaon, Chirang, Darrang, Dhemaji, Dhubri, Dhubri, Dibrugarh, Goalpara, Golaghat, Kamrup, Kamrup M, Lakhimpur, Majuli, Morigaon, Nagaon, Nalbari, Sivasagar zaine Sonitpur district ge mina lak medai ze chang himreu ze haî chum ze hangkereu ze kechumme tingruibe gene zaine kelo haî teset ze riak teset ze medai ge hedui nai ze ziemmename lung hereu ze la lei ze kacheu de lei. Zai tingrui ze hedui nai ze lungka hereube ruage du Darrang district gene ziemmename tingrui ze hedui naibe gene lung hereube kielang lei ze kacheu lei. Darrang district ge ziemmename chuna tingruibe gene lung hereu ze bamme mina chang riaksena ze kena ze haî teset ze hang rengeu ze kename lamui lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe ge ze Nalbari district, Nalbari district ge mina chang riaksena ze kena ze haî medai ze hang kai ze sename la lei ze acheu zaine Majuli district gene pakechumbe. Chuna Majuli district ge tingruibe gene hedui nai ze ziemmename lung hereu ze bamme mina chang riakseruk ze kat ze haî na ze hang himreu ze tesetme lamui lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Assam ge tingruibe gene ziemmename lungka hereume nseu ka ra hangge ze state gu government ne state ge relief camp tew nsap kai ze bambe ze sekui tew nsap kai ze lamui lei ze kacheu de lei. Ai relief camp sekui ge ze ziemmename tingruibe gene lung hereu ze penui ki ge bam dau langme mina chang chum ze hang himreu katme nseu ka ze la lei ze sa lei. Zai Indian Meteorological Department, IMD menai RMC, Regional Meteorological Centre me sa ze Assam Guwahati be bam kecham chambe ge du namai nchat kak ngkai medai lung ge ze tingrui gu lei zaine tat hang kakdaibe ge du tingrui nchi mak leuse du ting ze rui hang ze bam gu rei lei ze du kacheu lei. Zai Indiaram ge tat tibe kapaîkeu gene tingkum kum sena tat hangbe ge UPI gene kecharangkâng transaction tewbe ze kielang lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge tat tibe kapaîkeu ge UPI gene kecharangkâng transaction tew changbe ze billion chang kereu ze mengeu ze haî sena transaction tew chang de lei ze kacheu de lei. Ziemmename crore haî kat ze himreu ze mengeume ne UPI gene transaction kecharangkâng tewbe ze. Zaine Assam Dima Hasao District ge anui Zeme lungme ramme chagume mobile phone kachibe lu ra hangge nang lei dizaine anui Zeme gu mobile zobe ki Mini Electronic Hub Zeme Mobile Store gene luidau dui lei. Zai ai anui Zeme gu mobile phone zobe ki ze Haflong Market, Haflong Hechaiki Taxi Stand tai RDM Furniture Building ge lamui zaine Mahur ge, Mahur Town, Mahur Hechaiki Auto Stand tai ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai chagume ai anui Zeme gu mobile zobe ki Mini Electronic Hub Zeme Mobile Store gene mobile kachibe hechai lei dizaine nangnui hangge lucky draw du tew ra hangge ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai ai lucky draw tewbe ge nang ne dui lei dizaine first prize, second prize, third prize zaine fourth prize la lei ze kacheu de lei. Zai ai prize ramme ge ze heleubung kecham chambe ramme zaine mekun ge kai lu ze kangkingbe earpiece ramme ze du ngau gu lei ze kacheu de lei. Daze chagume anui Zeme ramme Assam Dima Hasao District ge lungme ramme mobile phone kachibe lu ra hangge kanang lei dizaine anui Zeme je tei nto chu gaibe tew ze anui Zeme gu mobile phone zobe ki gene lu gai ra hangge haimena ze chilia gai de lei. Aigene namai hechitkeu hezie kena tingkum changna ze ngkai ze kechum kamai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je to de lei.